Hrơi anai jơnum lơ 1 blan 5 thŭn 2021, pơ anih plơi Ƀuôn Huă, să Ia Trok, jing plơi Ƀuôn Črơng hơđăp rơnai ia. Gah anai jing sang amĭ Lŏk Adai anai, yă H'Mĭ anai. Anai jing jơlan nao pơ ia pă truh pơ tơdrong Ama Tơgơng anai. Pơ anai jing sang yă H'Mĭ anai. Jơlan anai nao pơ jơlan gah Ia Rơhĕ. Ơi yă H'Mĭ, anăn ană kơčua ñu jing arăng čuăt iâu amĭ H'Net. Anai jing gah anăp sang phrâo ƀing gơñu sang. Anai jing sang hơđăp gơñu, anih anai yơh, anih juăt jơnum mơ̆ng đưm truh pơ ră anai. Kâo či đĭ nao pơ hơ̆ng glông sang anai, kâo ƀing ta mŭt hrŏm hơbĭt mơ̆ng anai, hlăk kiăng kơ tŏ jơnum ñu anai. Ră anai hăng glông phung ƀing Ră anai truh mông pơjưh tơlơi pơjơnum hrŏm hơbĭt yơh. Kiăng pơđŭt tơlơi pơjơnum yơh, abih bang mơnuih trŭn nao pơ lŏn laih đĭ nao pơ sang phrâo, nao huă asơi pơ anih sang phrâo ƀing yă ơi H'Mĭ anŭn. Wao, mơak biă pơ anai hmâo tơui, phŭn kyâo ƀing Ama Lŏk anai, tơui biă dih thŭt ñu tơui mơ̆n. Ta biă dih thŭt, laih anŭn tơlơi tŭ ngui mơak mơ̆n. Ră anai ƀing gơmơi či đĭ nao pơ sang phrâo anai yơh, sang anai yơh huă asơi. Guan abih găp đĭ tôm djăp mơ̆ kah kơ asơi huă hrŏm hơbĭt. Ră anai ƀing gơñu hlăk či tŏ đĭ dah. Ră anai truh mông či tŏng huă laih, ƀing gơmơi jum tŭm tiar asơi añăm. huă sơi jăng laih, ră anai kâo trŭn hlâo pơ lŏn kâo kơtit rup jum dar sang yă H'Mê kiăng lăng ngui. Anai yơh jing gah klon sang yă H'Mê yơh anai. Lĕ sa wơ̆t dơ̆ng anai jing gah anăp sang gơñu anai. Laih kơ huă sơi jăng abih mơnuih trŭn bru bria. Pha drơi pha biă yơh. Đa tŏ glaĭ, đa ană dŏ ngui ƀơi tơpui anai. abih sang ta. Ră anai kâo kiăng.